Ngeyam le ndoda. Mamkhulu mntasekhaya, awuthi abazukwazi babalingane tu, babe nomzi eMzumbe nabe nomzi eMzumbe, abe nendlu edolophini nabe nendlu edolophini. Ufuna another house ke ngokuyena outside of uMzumbe, because ke kunalise eMzumbe asoze kuthiwa kwawunikezwa ngayo, mhlawumbi yawuphela nowa kusebantwaneni bakhe olwandle. So ke sana ngoku siyambona uMacele ekunye notata uMusamseleku nabantu ahamba nabo ke bayojonga isayithi kaMacele. Molweni yinda namkela kuMamgobhozi TV. Baniyakhumbula ke kuye kwabonisa kwi-preview ngokuba kuphela u-episode 29 apha ku-season 8 echaza uMacele banaye uyafuna indlu. Ndothuka ndaqomba hayibo wathi noMseleku ikhona nje nantsi Seapark, but ngoku kucacile ke ebethetha ngale ndlu le ayifunayo ezilalini. Into eyenzekayo ke uMacele wakhe wanayo i-conversation nosister katata uMusamseleku uNompumelelo emxelela uba hayi mani yena phaa eMzumbe akakwazi uba angahlalisana namakhosikazi omyeni wakhe, ngoba noba sowusenza umsebenzi funeka ube uyocela umntu for ubeka intente phambi kwendlu yakhe. Kubona into ezinjalo wethu ezingamachuku, so hayi akaziboni yena ehlala kunye nabo. So ufuna uba abe nesayithi yakhe ngaphandle kwapha eMzumbe. Siyamazi ke mos wetshilo noba yena wamka phaa eMzumbe zange ahlale nawo amakhosikazi katata uMusamseleku, wathi make sure uba by the time befika yena sele eseSeapark. Andiyazi ke uba xa uMacele naye ngoku ezigumbela into yemzi wakhe uzawuthini into kaMakhwela, because nazi ibond zintathu. Well, masingambali uMakhey because ke sana uyazikhona. Nanku ke ngoku uMacele naye ngoku ofuneka ekhile kaloku kule sayithi bethunani indlu ayizuzakha and akukho cheap ukwakha. Then uMakhwela ke ngoku yena inoba phofu kwawurenoveyithwa phaa kwakhaya khulu ke mhlawumbi yawuphele ke ehlala phaa yena, and then iyawubonakala ke mhlawumbi into yendlu yakhe as ixesha lihamba. Kodwa ke ekugqibeleni uMacele ke bethunani unemizi emithathu ngoku, cause kholo phaa ngaphakathi eMzumbe phaa kwi-yellow houses, kuphinde kubekho seSeapark ibe ngulo ke ukafuna wakha wesithathu. So ke sana akusoze kaloku caba inoba ke alingane kunye nabana kwabo. Njengondlunkulu, njengonkosikazi wokuqala, funeka kube khona into extra ngakuye, and kaloku futhi usebenzile kwizinto ezidibene noMakhwela. So utata uMusamseleku inoba ke nentliziyo yakhe ithambile ngakuye. Khanikhinjikana kuba nicinga ntoni ngale nto ke uba umamkhulu yena ezifumanele isayithi and ke noba uza kwakha emveni koba namanye amakhosikazi aye afumana ke okanye athenga izindlu. Mamgobhozi uyabulela kakhulu ke ngokuthi nibukele le video. Niyayiva ke nengxolo yatsho bethunani. Kunzima basekhaya, ndanibona kwividiyo elandelayo. Bye.